Hello, my name is Clíodhna and I have been an Irish oral examiner for over 5 years. In this video, we'll go through an entire Irish oral exam and afterwards I'll give my feedback. For more clips of Irish orals and for my detailed feedback, check out Irish Boost on Studyclix. The link is in the description. Curmid tú leis. Orla? Tí gais? Dis mar right. An féidir leat an róla a híniú ar dús orla gur magad. Is féidir. Búnta gur fad agus sig sios an seo le a chuil. Seo í orla ní bhfuileáin, scrúdibhar a héan, a dó, a trí, a cethair, a cuaig, a sé. Tí gais orla? Tí gais chun stáú. Gomach gur magad. Cad a sanam dit? Orla ní bhfuileáin is sanam dom. Úntaach. Agus cad é do cheola balla? Me heola baile ná trua mór Kirkig. Úntaach ar fad. Agus cad é do gáta bretha orla? Má gáta bhreithe ná an 29 lá do mí bhain fór. Anna bha. Agus céan ísiú? Tá mé 8 mlína déag díis. Agus cad é do ihar scrúdathe? Me ihar scrúdathe ná a héan, a dó, a trí, a cethair, a cuaig, a sé. Go húntaach. An féidir leatsa an dáin géhan a léamh dom le a chuil. Se is féidir. Gavin, le Kathleen Maud. An bhí mé, an bhí eilta as na tróchrasa a bhfuil clú agus cáil ar mo scéibh. Cruithin crínta cuile trá le mo gár. Ach inis líam síos agus braithníam trí lethúil ar an grán éonric sin heil. Tágan na céta daoine cuile lá a dhéanach rud ar bitum ach mé a ligean amach. Anna bha. Gur míl magad. Agus inis dom fuad féin orla? Orla ní bhfuileáin sanam dom gan éiris. Tá grúigion dhearcurm tásúla gurma a gom. Tá ochtar i mcléim mé féin san áramh. Tá cethair fórca a gom agus trethir amháin a gom. Is minic a raibh cogad dearg adring nuair a bhíomar níos óige ach tá míad ní sinna inis, so réití míad go maith lena chéile ar an iomlán. Tá mo bham duine díreach, dígur seach i bríonn si a gcónaí go dtíon agus ar an lámh eile tá míad cardúil agus sportúil agus tugann siad a lán tacaíochta dom. Freisin tugam lámh cúnta timpeall an tí, déanam an flús glantóracht, choiríam na lepacha agus glanam na mórt tríis den air. Anna bha. Úntaach ar fad agus orla dúir tú gur duna sportúil agus ceolbhar. Se. Inis dom faoi de chahabhaimsere? So ar dús beag mé caint mar éil ar cmógaíocht. Thosig mé ag imirt cmógaíocht nuair a bhí mé timpeall 5 díis agus ón lá sin bhí mé tóga leis. Imríam le mo club áitiúil híos an móthair. Bíam gach seachtain bíam ag imirt cluichí agus bíam ag tréáil gachíthe beagnach. Is sport sciúil dúchlánach curthach í cmógaíocht. Comá lei sin bíam anna gnóthach an taim seo sa bblion de bhar an ár teist, so tugann cmógaíocht sos mátam agus tugann sé seanstam caitheamh le mo carda comá. Anna bha orla agus imríonn tú le a chlub áitiúil. Se. Ar bhuaigh tú aon rud mór riamh? For an bhliain scata bhúmar an chréibh cúnta, cluithe mór a bhíon. Bhí mé ag imirt le muid fórca comá, so lá speisialta a bhíon le haig mi cléim comá. Comá lei sin bhí muid fór mar captain agus comá lei sin rinne si a óráid ascuilga, so lá speisialta le haig mi cléim. Anna bha. Úntaach ar fad. Agus orla an imríonn tú sport le a scoil chuma? Imríam le mo scoil is scoil sportúil mo scoil. Tá roinnt fá áisneann agus roinnt fá rodíle déana bhain. Tá linn snámh páirceanna, cuairteanna is féad leat a bheith páirteach san fearn pellgéalach san fearn amáint cmógaíocht agus cisfeil. Ní bhúmar aon rud sa bblion seo nó le cúpla bblion anuas ach sin ráta bhí mar ag tréáil agus ag imirt cluichí atá docreise dachar comá. Anna bha. Tá sport antábhachtach sa scoil seo an bhfuil? Antábhachtach se. Úntaach. Agus an bhfuil sé dachar sporta imirt agus an ár teistí anamh? Tá sé gan éiris, bíon bortha nach féim aon rud le mo cnámh briste. Comá lei sin tá mé ag géirí cuid dim ag díriú ar mo stadéir.
tá sé dachar gachrod a cumad suas inis ach dhéanam a dhíhíal nuair atá siad ag tardú. Úntaach. An má leat do scoil? Is even am scoil, tá pobl dasaun, cumála sin tá reinfá áisneist again, cumála cosúla, riamhlinn agus leirlinn tá reinfá seomaranga ann comá, gurs féidir leat stadair nuair tá rang séirgus. Na ábhar atá dhéanamh agam an bhliain seo, ná bitheolaíocht, gnó, star agus ceol. Is duine anna ceolbhar mé comá, thosaigh mé ag chaint an clarinéid nuair bhí mé 7 nó 8 bliana d'aois, cosúla me seanmháthair, agus imid aimséir bí mé cleachta le me ceol taobh don orteist comá, so bí mé cleachta le me seantismóirí, me tismóirí, me carda, gach seans nuair tá agam. Úntaach. Agus an déan tú chuig ranganna ceol las mod an scoil? Déanam ranganna ceol las mod an scoil comá, so nuair nach bhfuil mé ag imirt cógaíocht nó ag stadair bím hiasaun ag cleachta me clarinéid comá. Anna bha. An dhéanann tú scrúdathe ceol las mod an scoil nó aonáis tastais? Déanam scrúdathe ceol brónarm las mid an scoil comá. Stop mé an bliain seo de bhar an áirteist mar bhí mé róganóthach ach inéirigh rinne mé suas go dtí grád a 7. Úntaach. Sinnam bí mé chaint brónarm PC clasicach ní nua aimseach, so PC dachar a gcónaí a bhíon a gceist. Tuigim. Ach déanam íhil iad a imre amach. Tuigim. Agus orla an bhfuil plán agat don bliain se chuin? Tá plán agam don bliain secuing, bhálam a bheith imime man-mútóir, bhálam a bheith ag obair i man scola nuair atám níos sinne. Tásúlagam a bheith ag félam Gaeilge agus Spáinis an bbliain secuing, comá bhálam dulgadí cláise na hoscoile Chorcaí. Tá léir gás úntaach ann don star an sport san ollscoil comá le star cathair Corcaí comá, agus bhálam a páirte ghlacha i roinnt socaí comá ann. Anna bha. Úntaach. Agus an méid tú ag fannach sáile don ollscoil nó an méid tú ag boga go dtí cathair Corcaí? Foréir beag mé ag fannach sáile, bhí féinar an boga ach tá roinfá a gceist chun bheith ag boga roinfá airgid ag testáil. So beag mé ag fannach sáile a bríonn me bham agus miad sa cathair, so is féidir taistil le me bham na miad númid fórca comá bíonn siad ag tmáint. Níl mé ag tmáint go fóil ach beag mé ag tmáint na cúplaníon ag teacht. Úntaach. Agus an má leat a cheantar dúchas? Is even am ceantar dúchas, tá roinfálaí le déanamh ann, tá roinfá clubanna ann, clubanna sport, mar dúirt mé hena féin, agus tá roinfá siopaí ann, is féidir leis siopadúirt a dhéanamh i gcóir de AD, i gcóir de bia gachrod. Comála sin is áit de lógach álinné, is pobl láidir tá gceist comá, agus comála sin is féidir leis aithne a chur gachtainna nuair bhíonn tú ag siúil síos an bmhóthair. Anna bha. Agus orla an bhfuil éon plán agat don saoire an méid tú ag dul ar léitheanta siara? Tá mé ag súil dul ar léitheanta siara tar éis mo orteis le mo carda. Tá míad ag súil dul go dtí an Spáin. Seachtain atá gceist agus just chun céilóra an críochnú don orteist agus téim a bheith againn. Úntaach. An méid si bh fannacht in Óstán nó in Árasán? Bheith míad ag fannacht in Árasán le cúpla daoine eile tá a bhfuil aithne againn arn. Úntaach. Agus conastán aimsir sa Spáin? Níos fearr nuair atá den cad atá sé in éire. Úntaach. Níos scríonmhar. Anna bha ar fád orla. Bóga míad raig go dtí an Sraith Pictiúr inis orla. An féidir leat sa ceann a bháin a fiocha le dahall? Féidir. Úntaach. So cén sra atá agat sa orla? Lás brí san ord cathair. Úntaach ar fad. Tóg truch a second chun fécinn ar na pictiúirí, agus nuair atá tú réig is féidir leat sa tosnú. Se. Lás brí san ord cathair. I Pictiúr a hain feicimid Ciara agus a bháthair ag airfort Baile Clia. Tá siad ag chur foiilte ar anam cara Ciara ón Spáin atá ag teachtasteach óna hetailt. Sophia sanam de. Déir Ciara léithí go bhfuil scedéil mór planáilte aige don lá mórach sa cathair. An lá dar gcionn feicimid Ciara agus Sophia i turas bus gá urlóir oscailta ag dul tríd sráidí conan. Feicimid na Cailíní ag fécint ar na réirceanna éagsúla atá ann cosúla an túir solas. Ina dhéag sin, feicimid na Cailíní lasmuigh cláise na trínáide. Téann siad ann chun fécint ar an léir ceannis comá leis an léirlinn ada súntasach atá ann.
Feicimid slua mór daoine bailithe lasmuigh Clíodhna na Tríonóide chomh maith. I Pictiúr 4 tugann sé léargáistúing le cad atá na Cailíní géanamh. Téann siad go dtí Músaem Páirc an Crócaigh ar dús chun léargás aáil de na spórt traidisiúnta agus náisiúnta atá againn in Éireann. Níag sin téann siad go dtí Stad a Bhíomha, Gardaín an Anmhaithe agus téann siad go dtí na Séipéal is Cáiliúla agus Ála atá againn in Éireann, mar shampla Eaglis Naomh Pádraig. I Pictiúr 5 feicimid na Cailíní i Sráid Grafton chun píosa siopadóireachta a dhéanamh. Beartaíonn siad sigú síos lasmuigh don mílean mercs chun rud éigin a ithe. Tá sé fiorrá gur bunaigh siad sult as an méile. Faoi éire is faoi óig, téann na Cailíní go dtí Airclín na Manastruach chun an drama The Field le John B. Keane a eiscint. Tá sé fiorrá gur faigheadh Sophia léargás úntach faoi saol Éireann fad ó hin, gan Éiris. Ní dhéanaigh Sophia riamh achtra ar an lá seo. Únta gur fad gurb míle maithagat. Agus orla an féidir leat sa trí ceist a chur orm faoin Sraith Pictiúr sin. Gan dis. An mó duine I Pictiúr hain. Tá 4 I Pictiúr hain. Cén anmhaith atá ann I Pictiúr 4. Tá lón ann I Pictiúr 4. Agus cén mílean a bhfuil na Cailíní sita lasmuigh. Tá siad I mílean Burks. Se. Inis dom orla conas atá an aimseir I Pictiúr a dó. Tá an aimseir ag scuilte na gluch an a Greenfer. Anna úntaach agus cá bhfuil Pictiúr a 3 sita. Tá Pictiúr 3 sita ag Clíodhna na Tríonóide. Anna agus cén taume I Pictiúr sé. Tá sé 8 I Pictiúr sé. Úntaach orla gurb míle maithagat tá tú críoch na heile sin gurb míle maithagat. Crádas. So we've just heard Orla's oral exam and now I'm going to give some feedback on what she said. So it's obvious that her oral was of a very high standard. She has excellent fluency. The conversation really flowed and she guided the conversation herself, which is really, really important. In the Fall 2 section, the marks go for information. So answering the questions is the most important point. Orla would have scored full marks for her Fall 2 section. But it's also important to remember that the Fall 2 is your first impression on your examiner. So you want to be friendly, you want to be impressive with what you're saying. Orla also did really well in her poetry section. She read the poem naturally and she had clearly practiced what she was reading. In the Chorale section, the majority of marks go for communication. Orla obviously did really well in her communication. She communicated everything perfectly. An important point to mention is that she brought up her family first. The examiner is never going to ask direct questions about family, so if you want to discuss them, it's important that you bring it up yourself. Again, Orla guided the conversation herself. She brought up the topics that she wanted to talk about, and she did so excellently. She also used some lovely Irish phrases throughout her conversation. If she was to improve, she could include more of these throughout different topics as well. She would have lost some marks for crinnis, which is accuracy. Grammatical things like mistaking tá for is at times, tenses, and some other small grammar points. The important thing, however, is that the conversation keeps flowing and that you guide the conversation yourself. For the Sraith Pictiúr, again, communication is key. The most important thing is that you are telling the story that features in the pictures. Take your time. You're aiming for 3 to 4 minutes for the entire sequence. Also, have your 3 questions ready, 3 general questions that would work for most pictures. That was some general feedback on Orla's exam. For more detailed feedback, check out Irish Boost on Studyclix. The link is in the description. I hope this has been helpful to you. Gnairi gagal lats screw the kainte.